to najmniejsze, co mnie kosztuje. Jak dusza tak niedoskonała jak moja może pragnąć posiadania pełni miłości? Mój pierwszy, mój jedyny przyjacielu, Ty, którego jedynie kocham, powiedz mi, co to za tajemnica? Dlaczego nie zastrzegasz tych niezmiernych pragnień dla wielkich dusz, orłów, które szybują na wysokościach? Ja uważam siebie za słabego ptaszka, pokrytego jedynie lekkim puchem. Nie jestem orłem. Mam po prostu jego oczy i serce, gdyż pomimo mej bezgranicznej małości ośmielam się patrzeć na boskie słońce, słońce miłości, i moje serce odczuwa w sobie wszystkie pragnienia orła. Boże Ojcze, pomimo naszej małości chcemy kochać Cię miłością bezgraniczną. Daj nam razem ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus nieustanne pragnienie, byś był naszą jedyną miłością, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.